Musica Salve a tutti gente, sono Caso90, benvenuti qua su un nuovo free to play presente su Steam Stavolta siamo su Archblade, come potete vedere E' uscito da poco anche un video su Archblade di Yotobi Quindi non ho cominciato a dire, l'hai copiato da Yotobi No, l'ho visto e ho fatto un video L'ho visto su Steam e ci ho fatto un video così L'ho già provato un pochino, non sembra male come gioco Direi di cominciare a fare qualcosa Quindi vediamo un po', in questo momento sto utilizzando sto personaggetto che non è per niente male Però vediamo un po' di far casino Olè, via, muori, muori male Cerchiamo di farci almeno una kill No, ci hanno distrutto male No, sono ancora vivo, che culo Non riesco a colpirli Ok, grazie, mi ha fottuto la kill quello Uh, buono Buono, buono, buono Uh, uh, uh Guardate che carina che è la mia personaggia Chissà perché me la son scelta Sicuramente è per le doppie lame, gente Davvero Connection to the host timeout Bene, si comincia benissimo, devo dire Ma cerco un altro Ridica Ok, si distrugge Gol 70 70 cosa Uè Uè la Aia che male Pigna Sto tentando di colpirti ma non ci riesco caro Vieni qua Lasciami stare le tette madonna Aia Aia, devo scappare Scappo qui, tanto posso volare Buona Tiè, colpiscila Grande, vai Distruggi Ma si sta riparando, puttana Riparato anche io Pigna No Aia Guardate come son morto A gambe aperte Tutta per te Baby Via Olè, si vola Si vola Qua in mezzo Qua in mezzo Pigna, pigna Pigna, bastarda Mori Mori male, ho detto Vieni, torna qua Oh, in qualche modo ti devo ammazzare, cacchio Tiè Innamorato, non so neanche cosa fa quella roba No, mamma No Torna qua tu Puttana Vi ammazzo tutti quanti siete Bastardi Fai qualcosa Mi ha prediletta Grande No, non l'ho ammazzato io Ma perché mi rubano le kill, sti stronzi Fa malissimo Fa malissimo sta tizia Tiè Oh No Che cacchio ho fatto Però dico solo che Non sto facendo una bruttissima figura Dai, sono solo No, zero kill Non ne ha ammazzato uno Sto facendo una bella figura Aia Ma mi ha ucciso o cosa? No, no, no Vola, vola No, che fai? Ma stava danzando in aria sta tizia Non è possibile Ok, buono Ci sono Ci sono Ormai ci sono Ormai ci sono Aia Sei mia Dai, dai Dai che sei No, torna qui Puttana Bastardo Mi ha bloccato Mi ha bloccato Attendiamo Buono No Mori Mori Aia Mori Cacchio Buono Buono Te gusta Te gusta Uh, lì c'è vita No Vado Aia Che male Aia Che male Ci hanno con me Ci hanno tutti con me Tiè Innamorati Tiè Vaffanculo L'ho mancato Però che bella eh Allora dove cazzo sono le persone Vieni qua tu Combatti con me Aia Aia È fortissimo questo qua Tiè Ma io Anche io sono forte Tiè Hai visto? No Sì Ce l'ho fatta L'ho ammazzato prima Puttana quella Cacchio No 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 Ma quante volte c'era quella roba Io non ce l'ho mai Quel cacchio di potere Si posso respawnare? Colettino power Io Motherfuckers Tiè Tiè E dai Sta ferma poco poco Oh mia Mia Iiii Dioana L'ho mancata Vieni qua Combatti con me Combatti con me Non vuole combattere nessuno Sto per caderci malissimo lì in mezzo Uera No no Cosa stai facendo Il bello di sto personaggio è la mobil Aia Sì però eh Mi hai rotto anche il cunno però Cristo Muori No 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 me ne fuggo Me la fuggo Ciao Mio HP up Madafucka Ammazzo Non ce la farò mai a uccidere la sta cosa Ubo no No Me l'ha rubata Puttano Uh tanta vita Mia Sì vieni segui Ma è morto Buona così Combatti con me Vieni Minchia mi ha quasi shottato Mi ha shottato Casuo please Mi ha scritto Casuo please Ti attacco Tiè Non l'ho ammazzato Questa qua la sta Oh grande Mamma da faca Come cazzo son morto Un ragdoll senza vita Senza alcuna vita Gente Contro di loro Contro di loro Tutti e due ci riprendiamo Tutti e due Tiè Tutti e due innamorati Mio Li ho rubato Ma povero Guardate quanto cazzo sculetto Questo gioco è bellissimo Ah Peccato Ma hai delle belle tette Tranquilla zio Peccato Eh rank up Sì 200 Ma c'è E gente Questo era Archblade Spero vi sia piaciuto Ci sarei presto Guardiamo con un'altra puntata Chissà Mai ridono su Archblade Ciao a tutti